Obisi ya mubunge wa Igembe Central Dan Kiri ni iruguritie ubwithia bwa barabara ya Kabukoro iria kwa miaka nkabo itwire iri mpanga inene kiri amitumiri. Nabo akari baria bamitumagira nandi ni bonanitie kugwirua kwao na gikeno gikinene, bakiuga aria muthia kiriro kiao gikuthikirwa. Ni ta uria mwandiki wetu wa nteto Marion Karugi agutwira, akari baba ni bonanitie gikeno kiao bakiuga kinya bakombaga nandi gwikia maketha jao thokone na wotho. Atongeretwe ni Jakubu Bario, uria ni PA wa mubunge wa Igembe Central Dan Kili wa Karitho, obisi yawe ni ikinyite ntere cia rwanda rwa Kabukoro kurura winji bwa barabara ya kuuma kwa Kanake uturira Kabukoro, Kariobangi mwanka Meru National Park, barabara bakuetwire miaka kathumba itiukilirika. Ya kenda tu launch barabara yetu, ekuma stage kwa Kanake a kuitira Kabukoro mwanka Meru National Park, niwe icokerete. Injira tugwatanithia na Meru National Park kuuma aturi. Na ruari ni ntuku ino ibukwona barabara itatongwa kuuma mbu MP batwire nthi uti MP ungi uthwanire antu ba Kabukoro gwita National Park. Na nontu bwa gitumi kiu antu baba baturingire kura inyingi sana, sana, sana ba ntuura ii. Na Kili o kinya gacoki njara. Na nontu bwa buu butume gambiririe project ya mbere, e barabara ii amiruure. Kenda iruura ntere cia Kabukoro, Kariobangi, mwanka wa Meru National Park. Kenda antu aba barima, ontu thigwa mbura ndirandire, mung'ao ni jwingi sana, na nya mpembe icingi, antu aba bomba guturia into bio thokone, na beya bendia, na bibaguna, na bomba kinya kuthomithia nabo. Barabara ya kuuma Kabukoro kwenda Mama Luthiene, atutethia mono, ontu aturi thaa ii, miaka 10 gutari ngweciko, bukoona nkomongo ciana. Nthi yonthe kwenda mwanka na Meru National Park, nontu buria twonete uwazi na kwenderwa kunene sana kwa Mheshimiwa Dan Kili, ruari ni ntuku iria twonete ngari nene sana, bulldozer, barabara yetu yita kubwithua. Na barabara yetu Mheshimiwa nawe ikabwithua na yikwirwa maramu na barabara ibwithua bwea, untu buria tutona ringi, na mwanka thaa ii twite gwitikia Mheshimiwa Dan Kili ni mutongoria uria twatura turera miaka na miaka, lakini mwanka thaa ii Mwathani Murungu natwere mutongoria wetu uria ukubwithia mantu ya kuguna mwananchi, ya gutethia mwananchi. Tukura thina miaka imingi sana. Twari na atongoria batikujalia antu, batendaa kumenya ketha antu ibariku. Kio tukanya antu betu twatwita antu ba Rwanda. Lakini mwanka thaa ii ndetu niete thamana, barabara cia kunura miunda yetu ita thamana, biashara cietu ta na miundene ciithire cii isekurita. Barabara ii tumibwithirie grading, opening, tumi grade na tumikire mwaramu. Barabara ii antu ba Rwanda ruu, thaa ii ni batharimi sana na bikora ibingi. Uta turoneka tubarure barabara nikenda miunda yao yona thamana na bombanie uturia into bio thokone. Na nontu arimi ni barimaa na wingi rwanda ruu, riu bakethirwa betethuka anene ukamata maketha yo, na kinya biashara iria iritika ntere ii ikethirwa ikiritika bwea. Ncokerie ringi na ringi, antu aba baria bonthe ni arimi. Nio basket, gikabu kietu kiria kia biakuria kiria kirira antu ba Igembe Central, na inya Kenya yonthe. Kuria ruurire miraa yetu iria ya kuuma ntuura ii, ngari gete iturimira haraka, twite tukende miraa yetu. Turime mpempe cietu, iture haraka. Na mboga cietu, iture haraka. Antu a inya kwi mario maingi sana. Kinya antu bakanjo, antu bakanjo baira bendwa ititima nara. Nio njira kwanza nkui kibo, nontu nio bautuga na mairo baturira kanjo, nthambiro, Kariobangi. Kuu njira ina tauni nyingi sana sana. Ni open na katugurura nthi. Njira ii njira ya miraa yetu ituraa, watermelon cietu njira irimaga njira ii, nyanya, kila kitu kuuma, into bionthe biumirira nontu ni into bia rui. Ikio barabara ii yatethia antu ba wetu sana. Baba transport biashara ya miraa ya undi umwe. Nguo yetu ikethaa i rahisi sana kuruta miraa yetu mundene, tukireta na tureta store na wiki na kungi twikacia na mantu yaeta mzuri. Kuu ni tukwenda kuria Mheshimiwa Ndani ni bwea, na eta na moyo juu na uturitira ngui na tweta mbere ucoke nkatho. Kili muntu wa uma, na nkwenda ubwira contractor wenthe ukeya kia barabarene, utiukaruta na njira, utiukaruta ngui na njira ya ukumanio, kana aria kubati kubwithua akila atabwithia. Batu tutio twiki mheshimiwa uria akubwithia barabara, utumathira ko ukaruta barabara ngui uria ibatiri, nikenda wananchi bagunika. Ni kiewa kiu mheshimiwa no akuuma kuraira na thirikarine aturairi. Yeri wandi kikuria twamwere. Kuga nkwenda ubwira bukio ustuka, bwona aka tractor iria bukwonwa i mbica, kaya gatwite kungeria barabara utheri. Yibwithwe na grind na standard iyo ikirwe. Twiagolelie contractor, na contractor aruta ngui mbi, twamwinga groundine, na twina inya iu nontu twi mheshimiwa twi antu bakere tolelia, kinya aruta ngui mbi no aeta. Akari baria batumaira barabara iji ni bonanitie kwirirwa murandi juu, baitariria mithangiko kathumba iria betherwa baikulukira. Dan Kili, niuntu bwa mantu jaria atwonia na kuwa aina ngwataniro na batwi, auturita riitwa riria twetawa maiti, antu ba maiti batolela cua, mantu jonthe yathiraira buri uru. Na aria bwa Kangeta. Into biratura ju, biashara cietu ibujaira na nontu ino turimaa ndwanda ii, na itu turaci into bibingi sana kuuma njira ii, lakini riria yontu kuurite, uti gintu kietu kiratura. Into biria turimaa naara ibiuraira miundene nau nontu ngari tutiona inya antu ba uturira nontu bwa transport, inya miraa naara value ya miraa eriti naara na naa itithaira i the same. Nontu value naa kwina barabara tumwa naara ngari itigila ciira. Cietu nontu ni ituraa kinya lori, ni ituraa kinya ngari probox, pikipiki no ciitaira njirene ii. Kwou nende iciaramwe. Kenda ciumbe ukulukanaira barabarene ii. Na weta muntu uya kureta inya malalamiko, bau ni nkuromba inya akari baa betu, weta muntu ureta malalamiko barabara ii ciaramwe, nikenda batu twone buria miunda yetu ita value na kinya ngui cietu ciumbe kurutika. Nkiripotera Weru Wikendi, kuuma Kabukuru Igembe Central, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.